غادي نبداو على بركه الله بالتوجات ديال لا كريم ديال الحلوه هي الاولى. دونك بالنسبه للكريم المقادير اللي غادي نستعملو ساهلين بزاف. Donc on va commencer par préparer la crème pour le gâteau en premier. Les ingrédients ils sont très simples, c'est vraiment il n'y a rien de compliqué. Donc on va commencer d'abord par casser 3 œufs dans une casserole. On a 4 cuillères à soupe de sucre semoule, 2 cuillères à soupe de cacao amer et après on aura besoin de 250 g de beurre mou. Donc غادي نبداو بالتهلاس ديال 3 البيضات في الكاسرونه مع 4 المعالق كبار ديال السكر و 2 المعالق كبار ديال الشوكولاط خضره مسوس ماشي حلو. غادي نشعلوا العافيه على مهلها يعني على اقل درجه عندكم. On va mettre notre casserole au minimum, c'est-à-dire le feu. Moi par exemple j'ai une plaque à induction, je vais le mettre sur 2 parce qu'il faut surtout pas faire cuire les œufs. Donc غادي نشعل الكاسرونه تاعتي دوك على اقل عافيه لانه البيض ما خصوش يطيب نهائيا. غادي ندير السكر هو الاول. Donc je mets les 2 cuillères de sucre, donc juste معلقه تاع السكر. غادي نهرس فوق منهم 3 البيضات. Le but de mettre le sucre et les œufs sur le feu, c'est vraiment faire fondre légèrement, enfin faire fondre même complètement le sucre. Donc الهدف من هاد المرحله هذه هو التدوير تاع السكر كامل. دونك غادي نحرك حتى يتهرس كل شيء، حتى يتجانس كل شيء. وعاد باش من بعد غادي نعطيكم العناصر ديال. دونك غادي نوجدوا لا كريم ديالنا، غادي نخلي هذا السكر هذا حتى يذوب مزيان بلا ما يطيب البيض. ضروري بلا ما يطيب البيض عندكم دريات ما تزربوش عليه بشويه بشويه. باش تعرفوا بان الخليط ديالكم موجود كدوزوا الصبع ديالكم في القاع تاع الكاسرونه وخاصكم ما تبقاوش تحسوا بهذوك الحبيبات تاع السكر تحت من الصبع ديالكم. pour savoir que les œufs et le sucre sont prêts, vous mettez le doigt au fond de la casserole, vous tirez pour voir si vous sentez encore des grains de sucre sous votre doigt. Le mieux c'est de pas s'arrêter de mélanger. من الاحسن الواحد ما يزقاش من التحراك باش ما يلصقش البيض لتحت. دونك ملي غادي توجد عندي هذه المرحله هذه اشنو غادي ندير؟ غادي نحيد هذا الشيء من الكاسرونه، غنديرو في واحد الاناء اخر وغادي نخليه حتى يبرد نهائيا. اونتر طون غادي نخدم الزبده، غادي نخدمها بوماد هي ديجا مخرجها انايا من الصباح. غادي نخدمها باش غادي نعاود نزيدها هي والشوكولا على هذا الميلونج ديالي هذا بالباتور بشويه بشويه. انا غادي نوريكم كيفاش غادي نديرو. Donc quand mon mélange il sera prêt, je vais le remettre dans un autre récipient, je vais le mettre au frais pour qu'il puisse bien refroidir. Comme ça quand je commencerai à intégrer mon beurre, et ben mon beurre il va pas fondre en fait. Donc j'intègre le beurre après avec le cacao et je vais travailler avec le batteur petit à petit pour faire monter la crème. Pour moi c'est la plus simple crème que j'ai trouvé, que j'utilise pour les gâteaux d'anniversaire. C'est la plus simple. Et c'est une crème que vous pouvez utiliser pour monter vos gâteaux et en même temps pour garnir le gâteau à l'extérieur aussi. Donc c'est une crème qui peut tenir pas mal. Mais bon, moi je l'utilise souvent avec le même gâteau. En général, il fait pas long feu. Donc il reste pas trop longtemps. Mon mélange il a bien tiédi. Je n'ai plus du tout de sucre au fond de ma casserole. Donc الخليط ديالي دفا واحد شويه، ما كنحسش بالسكر في
في القاع ديال الكاسرونه. دونك غادي نحيدها. Voilà, c'est mon gâteau de dernière minute pour l'anniversaire à ma fille qui était le mercredi dernier. Ça commence à être un peu compliqué d'organiser les anniversaires. Là, plus ils grandissent, plus chacun a ses activités. Il faut envoyer une invitation même aux personnes qui vivent à la maison maintenant. T'es là samedi, t'es là dimanche. Donc voilà, il n'y a rien en fait d'extraordinaire, hein. Pas besoin de monter quoi que ce soit, hein. C'est vraiment juste que faire bien fondre le sucre et alors je vais pas dire cuire, mais voilà, on peut le faire sans feu. J'ai jamais essayé. Alors, moi je suis toujours concernant les recettes de gâteaux, je suis tout à la lettre en fait. J'essaye pas d'inventer un truc moi-même, surtout quand c'est pour des occasions, pour éviter les catastrophes. Donc ما عرفتش واش نقدروا نتجاوزوا هذه المرحله هذه تحت العافيه. فرانشمون ما عمري ما جربتها. ملي كنكون باغا ندير شي كاطو بحال كنايا لشي مناسبه ما كنختارعش من راسي وما ما كندير حتى شي حاجه من عندي انايا باش ما نطيحش في شي مشاكل اللي خصني نبدا نجري على droite à gauche باش نغاترابي لي زيرور. Normalement les recettes de gâteaux je les respecte au milligramme près. Donc ce qui est écrit dans la recette, je le fais. Après, quand c'est des gâteaux marocains ou quand c'est des gâteaux de goûter de tous les jours, oui, je peux rajouter un peu mon grain de sel. Mais là, non, je ne le ferai pas. Et c'est un gâteau que j'utilise pratiquement tous les ans pour les anniversaires et j'ai toujours fait comme ça. J'ai pas essayé, j'ai jamais essayé de zapper cette étape-là de feu. Voilà tout. Donc je mets à refroidir. Et je reviens vers vous. Donc غادي ندير هادشي يبرد ونرجع باش نوريكم المرحله تاع ديال الزبده والكاكاو. Donc je reviendrai vers vous pour vous montrer l'étape d'intégration de beurre et de cacao. À tout de suite. Donc بالنسبه للجينواز تاعنا غادي نحتاجوا 6 المعالق ديال السكر، 70 غرام ديال القرقاع مطحون، و3 العواشق تاع الفارينه. انا غادي نوريكم كيفاش غادي ندير، و6 البيضات اللي غادي نفرق الصفر على الابيض. Donc pour la génoise, je vais utiliser 6 cuillères de sucre semoule, 6 œufs, 3 cuillères de farine et 70 grammes de noix moulues, comme ça. Si vous n'avez pas des noix, vous pouvez utiliser des amandes. Et là, ما كانش عندكم القرقاع تقدروا تبدلوه باللوز. Donc غنبدا فرق البيض ومن بعد غادي ندير لو غاست. ما تنساوش القرصه تاع الملح في جميع الخليط في الخليط ديال الحلوه ديالكم ضروري. N'oubliez pas la pincée de sel dans vos gâteaux, ça relève le goût. Ça sera moins fade, donc je vais commencer par ça, comme ça j'oublie pas. Donc là, je commence par séparer Donc là, je fais ça en attendant que mes œufs et mon sucre refroidissent pour gagner un peu de temps. Comme ça, une fois que je mets mon gâteau au four, et ben je pourrai terminer ma crème. Donc درت كنستغل الوقت اللي درت فيه البيض والسكر يبردوا باش ندير لا جينواز، باش نستغل شويه تاع الوقت. دونك 6 البيضات مفروقين، الصفر بوحدو الابيض بوحدو، وغادي نخدم الروبو ديالي هنايا على البيض والسكر، وغادي نمشي نطلع لو بلون اون نيج دو لوط كوتي.
دونك 6 الصفار ديال البيض غنزيد عليهم 6 المعالق ديال السكر، معالق كبار تاع السكر. غادي نخدمهم حتى هذاك لو ميلونج ديالي يولي بيض. هنايا درت 6 البياض ديال البيض، هنايا درت معاهم قرصه ديال الملحه. غادي ندوز الجهه الاخرى باش نطلعهم اون بلوناج، وغادي نرجع نوريكم كيفاش غادي يجي هذاك الشيء. دونك هذا الخليط هذا ديالي غادي نخليه يبقى يخدم حتى يبيض، يعني حتى يولي حتى هو منفوخ، ما عرفتش واش غنقول، غادي يولي بحال واحد لاموس يتنفخ ويبيض عاد باش غادي نزيد فيه لي زانغريديون الاخرين. Donc je vais laisser bien blanchir et après je rajouterai le reste des ingrédients. Et là j'en profiter de laisser ce robot travailler. Je passerai de l'autre côté pour faire monter mon blanc en neige. Et je reviens vers vous. نوريكم الخليط ديالي كيفاش الخليط ديالي خسر مزيان ولا ابيض. بحال دايره مع بحال درت مع الدقيق، انا ما داير مع الدقيق ولا حتى شي حاجه. غادي نزيد واحد شويه باش نزيد العناصر الاخرى. دونك غادي نزيد الدقيق هو الاول، الدقيق 3 ديال المعالق ديال الدقيق، معالق كبار. و70 غرام ديال القرقاع ولا تاع اللوز مطحون. نقسموا الروبو ديالكم باش ما يمشيش لكم هذاك الشيء، باش ما تروونوش الدنيا. Donc on a laissé tourner les œufs avec le sucre. Donc on a bien fait blanchir le mélange, il était bien épais. On a rajouté les 3 cuillères de farine et j'ai rajouté les 70 grammes de noix hachées que vous pouvez remplacer avec des amandes en cas où vous n'avez pas des noix. Quand vous rajoutez les ingrédients secs, baissez votre robot pour éviter d'avoir une tempête de farine ou une tempête de... Voilà, mon appareil est prêt, il ne reste plus qu'à intégrer les blancs d'œufs. Donc الخليط ديالي وجد، غادي يبقى ليا غير باش نزيد البياض تاع البيض اللي طلعت. يعني ما كتاخذش الوقت بزاف فرانشمون، كتجي سهله بزاف، سورتو الا خديتو الا وجدنا لا كريم تاعتنا في النهار اخر، يعني كتجي بالزربه كتوجد. المهم انايا عندي الكونجيلاتور كيزرب ليا الخدمه صافي. لا كريم تاعتي راه جبدتها بردات، غادي غير ندير هذه ان شاء الله في الفران وغادي نكمل الخدمه ديال لا كريم. واش مازال ما غاديش نبقى محتاجه لهذا، غادي نحيدو ديال باش ندير شي بلاصه.
يكون بحال هكا هنايا باش غنزيد عليه البياض تاع البيض. شوفوا مزيان، ما كتشوفوش مزيان. هادشي مازال محتاجه به. غير شويه شويه بزاف. البياض ديال البيض ديالي ها هو يطلع مزيان. دونك مي بلون دوف اي جو في او ديبار بروندر. في الاول عارفين نتوما كيفاش، عارفين كلشي براتيكمون عارف دابا كيفاش اون انتيغر كومون لو بلون دوف. جو بروندر une petite quantité que j'ai travaillé sans trop faire attention à ce qu'il soit cassé. Et après je vais faire attention. Donc انا غناخذ واحد الكميه ديال البياض ديال البيض اللي غادي نخدمها بالجهد، يعني باش ترخف لي هذاك الخليط ديالي، وهذاك الشيء اللي بقى هو اللي غادي نطورو باش يبقى الخليط ديالي باش يجي من فوق. يعني الا ما درتش بحال هكا كتبقى هذيك الخليط كيبقى ما كيدخلش لا فيه البياض مزيان. يعني بحال هكا هنايا خفت الخليط، ودابا عاد واش غنخدم هذاك البيض ديالي وانا كندور غير بشويه بشويه باش ما يهبطش ليا. لا هوب سي بون. Et là je vais rajouter mon blanc d'œuf et je vais l'intégrer sans trop l'écraser. كنحطو بحال هكا هنايا وكنجيو كنهزو من التحت وكندورو الفوق. Voilà. Hop. J'intègre en tournant comme ça pour pas trop casser mon blanc d'œuf. Et je continue jusqu'à la fin. Voilà, je continue comme ça jusqu'à la fin et après je reviens vers vous pour les autres étapes. كنبقى بحال هكا نيت نكمل كلشي البياض تاع البيض ونرجع معكم للمراحل الاخرى. باردون. الخليط ديال البيض والسكر ديالي برد. المهم وجدت الحلوه تاعتي درتها الفران. دروك انا غادي نخرجو باش نكمل هادوك لي زيتاب اللي مازال باقيين. دونك غادي نزيد عليه الكاكاو. دونك غادي نزيد عليه هاد الغبره تاع الشوكولات. Donc mon mélange œuf-sucre il a bien refroidi. Donc je vais rajouter mon cacao amer et je vais commencer à intégrer le beurre petit à petit. Donc une fois غادي نزيد هذا غادي نحركو شويه بيديا وقيله باش ما يطلعش الغبره الفوق ملي ندير هذاك الروبو. وغادي نبدا ندير في الزبده بشويه بشويه. يعني الخليط ديالي هذا بارد مزيان مزيان، درتو في الثلاجه يعني مزيان مزيان. هنا غادي نزيدو 250 غرام ديال الزبده اللي حرشتها بكري اللي كتلقى راسها مزيان. نقص شويه من
داك الطرف الاول علاش كنبقاو كنزيدو شويه بشويه ماشي كنديرو كلشي في خطره باش ما يتجمعش. غادا بحال هكا مليح حتى نكمل هذيك الرابعه ديال الزبده كامله. دونك جو continue comme ça jusqu'à ce que je termine mes 250 g de beurre, jusqu'à ce que j'intègre mes 250 g de beurre à cette sauce là, et je reviens vers vous pour vous montrer les résultats. donc غادي نكمل هاد الشغل ونرجع معكم باش نوريكم كيفاش كتكون المرحله النهائيه. انا كملت الزياده ديال الزبده كلها غير باش نشوفكم كيفاش كترتاح. Donc là j'ai rajouté 250 g de beurre pour vous montrer avant la fin la texture du mélange, enfin de la crème. Je vais mettre un peu plus de lumière pour que vous verrez mieux. كيفاش كتكون الشكل ديالها كيفاش كتكون خصكم تاخذوا الوقت ديالكم يعني تبقاو تزيدوا بشويه بشويه وتطربوها مزيان. الا كان هذاك الخليط ديال البيض والسكر باقي كتكون غادي يخسر لكم لا كريم ديالكم يعني السر هو انه لا كريم تكون بارده مزيان. Le secret pour faire monter dans cette crème de beurre, c'est que le mélange œuf-sucre, il faut qu'il soit bien froid. Voilà ce que ça donne. ها هو كيفاش كيجي الخليط. غادي نديرو مازال في الثلاجه يبرد واحد شويه يقصاح، وقبل ما نخدمها في الكاطو ديالي غادي نعاود نطربها واحد شويه. Je vais le remettre un peu au frigo le temps que mon gâteau soit bien froid et je vais retravailler un peu avec le batteur avant de travailler mon gâteau avec pour que ça soit encore plus homogène. غنجيكم الثلاجه غنعاود نطربو باش نطلقها واحد شويه avant de le remettre sur le gâteau. Donc j'ai sorti ma crème du frigo, je vais la rebattre un peu pour ça devient un peu plus souple et plus homogène et pour que je puisse l'étaler facilement sur mon gâteau.
بحال هكا. وفيت اللي بغى يدير بحال هكا هنايا يعني يديرها غير في الوسط ومن برا يدير شي حاجه اخرى يقدر. اللي بغى يديرها عليها كامله يديرها عليها كامله، كل واحد والذوق ديالو كيفاش داير. انا صغير كل اغلبيه تاع الاوقات الا كنت غادي نخليها باغ اكزومبل تبات في الثلاجه كندير لا كريم من الداخل ومن الكلاصاج تاع برا كنديرو بالشوكولا باش يشد في راسو، لان الزبده au bout d'un moment كطيح. Donc si je dois le préparer un jour à l'avance, je mets ma crème à l'intérieur du gâteau et je mets un autre glaçage qui tient mieux à l'extérieur. Et ici on doit la manger le jour même. Et là je mets au milieu et sur la surface. نجيب واحد التبصيل ونرجع.